Kan i hrawm dingmi cu Matthai ngan 28 caang nganak in kan van rel lai. Matthai ngan 28 caang nganak in kan van rel lai. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter cang i atu cu nan hmai Galilee ram ah a rak kal chung cang tiah khan nan va hmuh lai, tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh. Atu bantukin thawhṭhan caan ah Pathian nih hmunkhat te ah amah thangṭhat kho dingin caanṭha a kan pek lawng si loin keimah pumpak zong thawngṭha chim dingin caanṭha Pathian nih a ka pek, Khrihfabu nih nan ka pek. Cucun Norway ramchung Khrihfabu pi i ṭhithruainak upa te hna zong nih nan ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cucun hika hin Emmanuel Baptist Church zumtu nan dihlak cungah lunglawmhnak van langhter ka duh. Cucun hika kan caam chungah biatak tein a kan tawlreltu Benjamin le a nu le pa cung zongah khan lawmhnak van langhter zapi hmai then te ka duh fawn. Benjamin bang hna nih ca kan nuamhter taktak i a ngaih zong kan ngaih ngai ding a si. A uar ngaimi cu President Obama zong a rak si ve i cucu Obama te khua kan si kan van ti i kei zong kha Obama he USA caan a lo pah ti ve mi ka si. Ka khan a van ka tlaihchan ngai rua. Tuzing tlang i kan kai i hmaan kan thlak zongah hmanthlak paoh khan ka phei cung lengmang ah vok i a pa kha cu a kal tak peng le cucu vai ah khatlei in kan ngaih te dingmi si, kan dawtu an si. Cucun pumpak cio zong nih kan fanau le dihlak nih cucun hika hin hawikom vialte hruaitu pa vialte zong nih na kan dawt i atu bantukin Pathian nih caan ṭha kan pek hi cu ka ti ka thinlung in ka ruah khi ka thinlung khi a hno hnik lengmang i a zeiti si hmanh ah Pathian nih hin kan miphun hi a kan dawt ko. Harnak tam tuk kan ton lio zongah Pathian nih ca philh in a kan philh lo ti hi tuchun zumtu hna nih cun a thar in kan theih awk zong a si tiah ka ruah i a theih zong kan thei tiin tuchun ah ka hmuh tikah lawmhnak tampi ka ngei. Pumhnak chungah hlaremh ṭhaṭha kha tampi kan ngai i kai lawm taktak. Keimah pumpak hi hla huam takmi ka si. Hi tluk hin kum 60 dengmang ka si buin inn ah keyboard zong ka tum lengmang ṭheo. Mu guitar lam cu ka thiam ngai. Hi bawlung chuih hna zong a huammi ka si le bawlung chuih hna zong hi a hlan ah hin hi BIT, MIT in ti cang le cu team zong ah cun Rengkun te hna zong ah khin college paruk i fellowship nak ah hin BIT team in rak chuih lengmang mi kan rak si. Le kan caan kha a liam cuahmah i kan duhmi thil kha tu cu kan tuah kho ti lo i Pathian nih kan upat lei tu ahcun kan tuah khawh ding biachimtu kha thawngṭha chimtu kha a kan fial deuh cang i music hna kan duh lio caan i ṭingṭang tum awk hmanh kan rak neih lo kha ti kha ka ruah hin a poi ka ti ngang. Cucu Laimi kan sining a rak si, kan fale nan thei lai lo. Zeicahtiah kannih hna hi middle school an kai lio ṭingṭang tum hna hi an rak kan khap. Cucun ṭingṭang tum awk zong um lo, laiser ṭingṭang khi a rak um i cu laiser ṭingṭang cu ṭingṭang tum thiam kan rak duh ve ṭung i ramtang hna thli in kan rak ken i kan tum i khakha kan rak cawng i ṭingṭang tum awk zong a ngei lomi kan si. Bawlung chuih kan duh i bawlung chuih awk zong a ngei lomi kan si. Kawm kawk hna kha kan rak tom i cuti bantukin Lai khuate hna i bawlung chuih awk ngei ṭung lo i khati um pawl kan si. Atu ah American ram te hna, Norway ram te hna kan um i ka thin a hang ngangmi cu thla si cun bawlung pahra zong kha neih khawh minung pakhat a si khomi ram ah kan um i Lai khuate pakhat ah bawlung pakhat mah ai cawk kho lomi Laimi kan si. Ka ruah ah hin kan caan vialte a liam ciami vialte ka ruah ah hin ka thinhan caan he um. Le vai ah tlangval pawl cheukhat pawl zong ka timi hna cu ziah bawlung ministry hi nan tuah ko lo tiah ka ti hna. Cucu zeicah thla si tiah cun Laimi vialte nih bawlung hmanh chuih kho lo in Lai khuate bawlung pakhat hmah ai cawk kho lomi cu ziah Lai khuate ah bawlung pahra cio kan i cawkpiak hna timi ministry nan tuah lo. Ṭha tein tangka tlawmpal cio kan khawl law bawlung chuihnak huam deuhmi nih cucun van kan tuah la Laimi dihlak bawlung chuih ding kho ding tiang hmanh zong in kan tuah cu hmanh cu hmailei ah bawlung chuih thiamthiam an um lai i atu ah Rengkun i United Chin football team football club hmanh khi tuchun ah khi hna kutke kha dong lai i kha hna pawl a van chawk kho dingah Lai khuate in pe bawlung chuih thiam ding ṭha ṭha zong a um a hauh cu ti tiang khi bia le lam in ka chim pah ṭheo hna. Sinain hohmanh a tuahmi an um lo riah le mi lung a fim ahcun tuah dingmi Lairam caah tuah ding a rak tam tuk. Le khakha thil fate si rua timi zong kha nu zong nih nan tuah khawhmi a tam tuk. Le kha caah khan hmailei kan Laimi dirhmun sining zong ah hin zeitindah kan si awk a si ti cu ruah lo awk a ṭha lo. Nihin ni ah kan fale kha rian pek nan si. Pathian thangṭhat dingah rian pek nan si. Pathian hla zong hi tu bantuk hrinṭhannak Pathian dawtnak vel hngalh bu tein nan sak ahcun nan tui ko lai. Hla cu nung ko lai. Cu hla cu kan chim a si ahcun khi nan thinlung nih nan sakmi hla cu a thaw ko. Kha thawh hnu ahcun hla cu amah tein ai sa. Le kha caah khan nan nunnak zong a pe u. Nan ṭingṭang nan tuk ti zongah thla cam ko u, ṭingṭang tum pawl zong nih. Ka ti lengmang ṭheo hna. Vai ah keyboard a tumtu hmanh hi nan hrin ṭhan hlan le nan rin ṭhan hnu ah keyboard tum ai dang ko lo maw ka ti ṭheo hna. Zeicahtiah keyboard te hna zong ṭha te an van tum i feel lak an tum ahcun mu guitar te hna zong bass si zongah zei paoh si zongah cucu a satu ṭhiamṭhiam nanmah nih nan hla si tiang nan sak ahcun cucu vai ah hmailei zongah hlasak cu ṭha thluahmah ko lai. Le cu ta cun tuchun zong ah hin cawnnak caan tampi nan nei lo nain hlaremh le hla ṭha ṭha nan sakmi ka hmuh tikah kai lawm taktak. Cawnnak caan ṭha deuh nan ngeih bang ahcun ṭha tuk ding a si. Sui ṭha nu bang hna kum 40 kum riat chungah voikhat hmanh sa lo i a voikhat saknak hna kha rak hngal ding lo cu ka rak bawmh hnga mu ka rak hngal lo i hlasak a huam ngaimi ka si ve nan ṭingṭang hmanh ka rak tum piak hnga i vai ah zei kan ti lai eni pa he khan kan tum hnga le ṭha chinchin hnga ka hei ti le hmailei zongah hika lei nun zong cawn pah ding a si tiah ka ruahmi cu upa nih aw Laimi kan sining ahcun nupi pasal neih cang in hla hna sak ti lo hla hna remh ti lo timi khi Laimi kan nun si cu a si bak lo cu. Voikhat ah kei zong cu ṭingṭang tum tawnmi ka si le Sailo nu kan timi khi hlasak thiam minthang si le vei ah ruah loin hlasak a duhmi kha Sadu nih ka tum seh ti le khakha zeicah tiah cun Mizo style deuh i tummi si ca khan mu vei ah amah nih thiam cem lai ti le ṭingṭang tum thiam taktak pawl nak khan a thiam deuh lai ti ka tum i ṭingṭang ka tongh lonak a sau tikah khan ka duh ning in ka tum deuh kho lo le ka timi cu ziah kan thiam cangmi kan thih tiang i thiam lo awk ding a si ṭung lo ṭingṭang zong i tum peng ning pei kan rak si hi ti khi ka thinlung ah chuak ṭhan. Le tuta cun a bik in Pathian thangṭhatnak ding ahcun kei cu ka tar cang, kei cu ka upa cang ti kha a um awk si lo. Pathian nih a kan pekmi paoh cu kan nun chung thazaang kan ngeih chungah kan hman bak awk si. Cucu minung a kan ser ning hrimhrim ah khan Pathian nih amah sunpar lehngannak caah sermi kan si ti kha Isaiah nih fiang te khan Isaiah 43 a hme pasarih ah Man is created for God's glory. Minung cu Pathian sunparnak caah sermi kan si ti kha fiang tein a chim. Cucaah cun nihin ni ah pumpak cio zong hi Pathian sunparnak caah sermi kan si caah talent kan neimi paoh kan si khawhnak paoh Bawipa sunpar le ngannak a langh khawhnak hnga ding ah hin kan i hman awk hrimhrim a si. O hmanh ka tar ka no ti kha i dan awk um tuk lo. Mino chinchin nih cun biatak te khan nan tlan awk a si tiah ka ruah. Cucun hmailei ah cun kan ruah ning loin Laimi hi kan si lai ti hi kan ruah cia ding a si. Cu hlan ah cun kan hngalhmi chung lawng hi kan hngalh i kan hngalh rih lomi kong ah thil khi kan tuak kho tuk lo. Norway ram zong hin vulei cung i hlasak thiam zong nan chuak te kho men. Vulei cung i evangelist minthang zong nan chuak te kho ko cu. Kei zong nih ka timi cu atu bantukin American ram ah American ram ah hin rak chuak u selaw Mirang holh i duh te anmah aw cawi tuk in rak cawi kho selaw Mirang ram ah hin biatak tein phungchim ding i ti u selaw ti khi ka thinlung ah cun zeitluk in dek mino rak si ning law cu bantuk lei ha kai pek hnga le ka kal hnga timi khi vulei cungah Pathian nih Laimi a kan hman chan kha cu ti lei hoi man cun kai tim hnga ti tiang ka ruah. Sihmanhsehlaw kannih cu upa si hnu ah ramdang kan kal i Mirang holh hi kan chim len zong hmanh ah khan mino hna bantuk kan thiam kho ti lo. Norway holh hmanh hi mino nih nan thiam ngai lai i upa deuh nih cun an thiam ti lai lo ti bantuk kan um i Lai holh thiam ṭung, Norway holh hna anmah tluk in thiam ṭung in Pathian duhnak taktak he Norway hlan ah zong in hi ka ram ah hi tluk in a tlu cangmi ti ko si mu. Zakhat ah pahnih lawng biakinn a panh cangmi ram ah zeitindah Bawipa sunparnak kan langhter khawh lai ti cu rian pek kan si. Biatak tein i tel tlak, i tel awk zong, i timh awk zong kan si tiah ka ruah. Cucun nihin ni Laimi kan si ding zong hi kan si a fah deuh lio kan phanh pa dirhmun le kum khat kan um hnu cu ai dang ko cu mu. Kum hnih ai dang, kum thum ai dang, kum li ai dang i kum sarih riat kan um hnu minung kan si ding zong cu kan phanh ka in kan ruah bal lomi ah kan phak le kan Khrihfabu ah hin refugee tiin a hong phan thar men an theo. Kan nau le lila zong kan sinah tampi in pha tawn i ka chimh ṭheumi hna cu nihin ni nan dirhmun bantuk hi cu nan si lai lo. Hi hnu kum thum ahcun nan dirhmun ai dan lai caah hi hnu kum thum le kum li kum ngai nan si dik ning ka hngalh caah atu bantuk nan si lio ning in thinlung pu lem hlah u. Minung hawi nan hmuh ning zongah, miphun dang nan hmuh ning zongah, zei bantuk vun rang lak le vun nak lak nan tlon len zongah nan ruah cia dingmi cu ni atu bantuk dirhmun hi kan si peng lai lo ti cu nan ruah a hau. Cucaah cun hi hnu kum nga kum ruk kha i hmuh cio law cuticun miphun dang lakah kan tlon len a si ahcun cu thil nih cun tampi a kan cawisan lai ee, nanmah nunnak zong he an ser hna lai ti hi ka ti lengmang tawnmi si. Le tu zongah USA lei ah Laimi cu thong 20 le thong nga hrawng kan um men lai ti kan ruah i hika Norway ram ah thong renglopi nan um i Australia tam ngaingai an um i Europe ah tam ngai nan um i Malaysia cu Laimi kan i dornak si kan transit a si caah Khrihfabu ngaingai saupi an um lai maw um lo ti theih si lo. Sihmanhsehlaw hi ti ning a si ahcun Malaysia sau lak Laimi kan um rih lai hi a fiang ko. Cucun Singapore ah an um, Korea tu cun tlawm ngai, Thailand a tlawmpal an um ti bantukin vulei cung hmun kip ah Laimi ummi zong hi kan fale nan chan ah hin ah hin cun gospel team zong nan rang te ko lai. Pakhat le pakhat kan leng te ko lai. Citizen kan si lai, US citizen hna simi nih kan hon tikah hika kan hon lai ah ralrin ah tiah Norway i an embassy zung kha kei au hna le zei kan ti lai nan ram ah tlawn kan duh i zei thla zei ah zei tuah ding um maw ka ti le nu nu he kan i chawn le a um lo, very good tip hei ka ti ko.